Dak ditekan nyampe kan? Nah. Dilurusi ini, jangan mengat ini. Nah. Nyampe, usah dibantu. Aman, dak usah dibantu, usah. Usah dibantu. Dua jari. Nah, dua jari aja dikit lagi. Dua jari ya. Dua jari ke atas. Nah, kalau di ini kan dua jari kan nyampe. Iya. Bantuan kan. Ngapa lah payah? Iyalah. Kan ada yang lama seumur hidup. Lemes sih. Santai bae, idak, idak ditarik, idak. Sembuh, dak pegang ini. Idak nak anu, nak beli baju lebaran, dak acak, tanganan nyoba-nyoba. Ini bisa dia buka baju dewek. Naik ucap. Oh. Ucap, eh. Tinggal dikit lagi. Iya. Dak, idak, idak. Idak, idak diapa-apa. Oh, ada diurut. Ototnya bae di ini. Iyo, kalau kemarin ekstrim, ini dak. Nganu ke ototnya bae. Dah kelar, Bang. Dah kelar. Bersih-bersih. Dengar. Oh. Kan dak pulo lah kan? Lemes sih, Kak. Idak, idak di ini dak. Ikannya melokin alur uak. Meloki alur uak. Iyo, idak. Idak, idak. Dika meloki, meloki geran uak. Mancing nak bahasa sentak. Ya. Supaya dapat iwak. Pikir nak sembuh bae, nah. Meloki geran uak, meloki geran uak tangannya. Meloki be geran uak kemano? Dak perlu. Sakit kan? Tapi jangan kenceng, jangan kenceng. Meloki be geran uak nah, meloki nah, samo Dika nah. Nah, kan rileks kan? Nah. Meloki, meloki samo Dika nah. Tidak. Tidak. Meloki, meloki. Tinggal menarik otot bae ni kah? Idak, idak, idak. Besak, besak lah Dika juga uaknyo jadi ngelangkahnyo tegak dulu. Ah, duduk. Nah. Kuat, kuat ngurutnyo. Nervous, Dikanyo mudah nervous. Nah. Eh. Tidak. Urat itu tuh. Iya. Ya Allah. Sak berdarah ya dicubit. Oh, darah iyo, buat panjang lah. Tapi emang Dika kalau ada otot yang salah, mau diurut uwak kayak kena silet. Cubit tak, cubit tak kan? Olehnyo, Eh, saya mana-mana, Mas. Olehnyo betino ngerasokan. Jarinyo cak silet. Tebel daging, susah ambil uratnya. Iyo. Nges ya. Langsung tengah hari puasa mulutnya kena. Nah, minta banyak es. Ah, banyak es. Jangan pegang, diem, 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 diem. Geli. Uratnya ada tuh. Beli apa sakit ya? Campur. Campur. Gado-gado ya, Kak, ya. Ada betis ya? Ini masih kencang-kencangnya nih. Jangan dikencengin. Idak diapa-apain. Lemes ini, lemes ini. Idak ditarik, idak ditarik. Ikuti, ikuti, ikuti. Nah. Masih kencang ini, masih keras. Jangan dikenceng ya. Belok, belok, belok. Idak di ini. Idak di ini. Idak, idak. Melai, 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 Dikanyo melai. Idak, melai. Jangan dikerasi. Melai, melai. Melai, melai, nah. Ya sudah, jangan tangan kanan lepas sih. Melai, melai, melai Dikanyo. Nah. Nah. Nah, kan melok kau tu. Duduk, eh, duduk lah. Lah, duduk, eh. Nah, pada bapak pegang lah. Idak lah. Jangan nervous Dikanyo, idak di ini, idak dipatahi lagi, idak. Idak, idak di anu, idak. Lah ketakutan duluan. Ya nak kagek. Sakit kan? Idak kan. Ngilu ya dikit. Samo, eh. Masih, masih. Lemas, lemas, Kak. Lemas ya, lemas ya. Dah. 10 kali ya. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. 10. Nah. Ini atur, ini atur. Lepas ya, tahan. Lurus ya, lurus ya. Nah, aku lepas ya, wak, lepas. Tahan, Amerika. Lepas kan? Tahan, oke. Tahan itu ya, Bu, lepas nih. Lepas. Nah, ini. Nah, ini jangan, jangan, jangan kering. Nah, gitu ya. Lepas ya. Ambil. Tuh. Nah, nyampe kan itu kan? Nah, yang nyampe kan? Nah, tujuh, delapan, sembilan, 10. Nah, nyampe itu kan? Nah, sekarang lurusi. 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 Nah, cak itu latihannya biar kayak. Latihannya. Lurusi, goyang-goyangin dulu. Lemesi, supaya otot tuh jangan kencang. Nah, sekarang pakai lagi. Nah, jadilah yang baru nian. Lagi. Aku. Dua, terus no, tekan lagi, tekan lagi. Nah, itu masuk. Nah, itu, tekan lagi. Masuk. Tekan lagi. Lagi. Masuk. Ya, sekuat tenaga. Yuk. Sekuat tenaga. Yuk. Nah, satu. Buka. Nah. Lagi lemes ya. Apa lagi sakit lagi? Oh, dan lah berarti. Tahan, dia tahan. Tidak. Muncak, muncak. Oh. Nah, selamo ni pegel-pegel kan, galak main HP tu kan, bolehlah tu nah nyingok nah. Dirilekin. Lemes, lemes. Nah, diam, Pak. Minggir. Terang kek mato tu Dika, kalu sudah cak itu Dika. Tiga lagi Dika deh yang rasakannyo. Sakit, tapi enak. Lemak kan? Nah, sudah diam lah. Lagi pala, pala dulu. Nah, gitu. Dah, dah. Malah besar dan cak ini, ya. Oke. Harus berani. Maco, eh. Maco, berani, berani. Berani, ya, iya. Maco. Kayak diledek adek. Mana Apik? Tidur. Ini kat muka Dika lucu. Hah? Diam, diam, eh. Dika. Dika. Sudah, jagek lemak, jagek lah. Terang kan mata? Terang dak? Lemak dak? Ha. Hah? Kembali. Jadi, saya ni ketiga. Nah, coba. Sikok sekuat tenaga. Tadi nyampe Dika. Berubah lagi Dika. Agak turun sedikit. Sikok pas tahan ni, jangan lepas. Tahan, jangan lepas kanan. Jangan lepas, sampai 10, eh. Bismillah. Satu. Jangan lepas kanan itu, pula. Kanan jangan lepas, supaya dia seimbang. Bismillah. Tahan ni lah. Dua. 10 kali. Tahan. Tahan terus, terus, sampai kuat tenaga, terus. Nah, ini hampir je kan. Nah, iya, cak itu nah. Nah, nah, dia latihannya. Nah, nyampe tu.